Manusia. Mau ngapain, Neng? Ampun, anak bener-bener, rasanya bener. Ada aja. Ya ampun. Mat, Mat, bangun. Lu tidur aja, lu tidur. Tidur aja kerjaan lo. Sial tahu nggak kalau bengkel kerjaan ditungguin sampai tidur, tahu? Jadi sial. Tuh lihat orang kaya pagi-pagi udah bangun, lari pagi, usaha, dia makin kaya. Nah kita udah miskin, siang begini udah masih tidur aja, tambah belangsak, lu tau nggak? Apa yang mau dikerjain sih, Mak? Ya ampun, tungguin daripada tidur tuh nggak baik. Biar lu kelihatan sibuk ya, di bengkel biar nggak laku. Kalau montir gede kan kelihatannya kapan ada ini. Apa? Ngapain sih, Mak? Nggak, lu biar kelihatan sibuk jadi nggak ingat. Sibuk lo. Jadi orang datang. Setiap montir mobil yang jago juga kelihatannya badannya pada hitam, ya. Waduh. Apa ini? Tangan lu sini, tangan lu. Ini supaya apa sih, Mak? Supaya tidak repot, banyak kerjaan. Jadi kita kelihatannya laris bengkel kita, ya. Tuh kan jadi begitu. Pakai oli begini. Ya repot. Ini kan oli, Mak. Ya kelihatannya repot, sibuk, banyak kerjaan jadinya. Orang jadi pada nambal mbak lu, betulin mbak lu. Bau. Kagak deh, oli kan mainan ngontir kalau oli mah. Kuping-kuping sih. Mana ada montir ke kuping-kuping. Kalau perlu, kelihatannya gitu. Nah tuh, dia kelihatan udah di bengkel sibuk. Banyak nih yang nambal di sini nih. Sampai pada belepotan begitu. Pasti di bengkel bagus nih. Gitu. Bengkel bagus, bengkel bagus, belepotan. Jadi repotnya kan kelihatan, Mak. Repot kelihatan kayak lutung. Turun, turun, turun. Gini tuh kan, repot lu kelihatan. Ini apa nih? Kayak knalpot. Ya iyalah. Pegang lo. Pegang lo. Nih. Pegang. Kerja. Kerja dong. Bukan mau kerja ini. Kenapa di sini salah? Tuh. Ayo, kerja. Tuh. Gimana lu mau duduk? Ayo, pegang. Ayo, Mat. Oh, saya kata mangkir beken. Iya, repot. Wow, mangkir beken begini kayak lutung. Nih, Mat. Nih. Marah sama gue. Marah sama gue. Hah? Katanya suruh kerja. Lu batin-batin berarti lu marah sama gue. Cuma lu nggak berani ngelawan. Ini apa yang berat-berat sih? Jangan batin-batin. Mau dikerjain kan nih Mamat nih. Lu mau ngelawan gue? Mau gue? Nggak takut lo. Ada anak ngelawan orang tua sih, Udah Mak. duduk situ kerja. Yuk, apa yang lu kerjain? Nih, yuk. Cepetan. Kan juga datang yang nambah dia udah repot. Bengkel kita laku ya. Lembah lo ya. Awas lu tidur lo. Nggak ada montir sampai belepotan begini. Montir beken juga nggak ada kayak lutung. Wow. Ini emaknya, aduh. Ada aja, Mak. Apa yang mau dikerjain? Misi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu orang atau apaan tuh? Manusia. Mau ngapain, Neng? Masa sih? Itu apaan hitam-hitam? Montir, Neng, montir. Montir ya? Ah, Neng mau ngapain, Neng? Mau. Saya mau ngelamar, Bang. Mau lamar. Mau lamar. Oh, sekiranya mau nambel. Ya. Mau nambel. Saya apa yang mau ditambel? Ya, Mamat apa juga bisa nambel. Ya, pada dasarnya nih, apa yang bocor tuh bisa ditambel sama Mamat. Oh, gitu ya? Heeh. Saya nih Meti, Bang. Oh, Meti. Nama lengkapnya Melati. Nah, Cuman biasa dipanggilnya Meti. Meti. Jadi Meti mau ngapain nih? Mau ngelamar jadi kenek, Bang, boleh nggak? Ngelamar jadi kenek? Wah, sorry tuh. Baru-baru bakal ngegaji kenek. Bakal mama sendiri juga nggak kebagian. Ya, nggak digaji nggak apa-apa deh, asal bisa kerja. Yang penting ajarin Meti apa? Nambel ban, terus Nambel ban? cara ngebongkar motor, pokoknya semuanya deh. Nggak digaji nggak apa-apa deh. Nggak digaji nggak apa-apa nih. Nggak apa-apa. Mau? Mau. Ayo gitu. Tas dulu. Let's go. Ya. Oke, kalau gitu. Pengen tahu cara nambel. Iya. Terus bongkar motor gimana tuh? Kalau bongkar ngebongkar bisa. Cuman cara masangnya sorry nggak bisa. Cuman cara ngebongkar bisa, Mamat. Oh, iya. Ntar ajarin ya. Ajarin. Mamat ajarin ntar cara bongkar sepeda, nambel ban. Oh, nambel ban tuh ya. Namanya lubang satu nih. Kita bolongin jadi tiga. Tiga lubang kita bikin. Cak, cak, cak. Jadi pakai nipu dong. Hah? Pakai nipu dong. Sekarang kalau nggak nipu nggak kebagian. Oh, gitu ya? Mestinya sekarang cara nipu. Oh gitu. Iya. Iya deh. Mau? Mau. Halo Mama. Halo, Mamat. Lo kelihatannya sibuk. Buset, lu mah. Lah, Montir hebat. Udah kayak Gitu. monyet Ragunan. ini awak lu pada ngapain nih, Mat? Hah? Awak lu? Habis ngebongkar motor nih. Gua bongkar itu. Oh iya. Oli sampai ke muka-muka. Ah, masa? Muka ke oli-oli. Oh, orang juga namanya ngebongkar motor bukan begini. Gua rasa lu sih kecebur di oli lu. Wah, anak aja lihat dong tuh, sampai berantakan begitu. Mat, Mat. Siapa nih, Mat? Hah? Siapa nih? Meti. Meti. Heeh, asisten baru, asisten Mamat. Asisten Mamat. Heeh. Macan. Singa. Jelas dong. Dia kerja di sini. Asisten baru, asisten Mamat. Badok. Hah? Mulut lu bau pucung. Sekarang udah digantiin namanya. Siapa namanya? Sekarang bengkel Mamat and Meti. Yeah. Mamat and Meti, ya nggak? Keren ya. Partner bisnis. Sip. Ya. Neng, neng, duduk, neng, duduk, neng, duduk. Boleh. Bang, sorry. Hah? Nanti dulu. Kenapa sih? Asisten Mamat. Iya, gue pengen kenalan, Mat. Jangan Mamet. Rambutnya udah putih. Putih suci, ya nggak? Kayak lu itu muka lu kayak areng. Nah, kenalan ya. Jangan begini dong. Kenalan. Apa dong? Udah lama tinggal di sini. Baru. Baru. Untuk selama-lamanya di sini. Ya, lihat situasi sih. Ya situasinya ini. Heeh. Emang Lihat Bang Mamat situasinya? juga. Hah? Lihat Bang Mamat juga. Oh, cuma jangan diliatin. Kenapa emang? Mukanya udah gurem. Kayak bulan tanggal 30. Kenalin. Om Pela. Kalau dia bininya udah mati 4. Iya, segala bini Dia bini. orang pacaran sama dia mati. Kenapa? Dia bodong. Kenapa emangnya? Kok bisa mati? Hah? Ya jangan dengerin dia. Lu asal ada perempuan aja, gue lu jelek-jelekin. Ya. Asal ada cewek, gue main.